Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Badung kantun nyiagayang kalih genah tempat pemungutan suara TPS khusus ring Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2A Kerobokan miwah Lembaga Pemasyarakatan Perempuan Kerobokan. Soang-soang lapas pacang madué siki TPS khusus antuk mastikayang panyarengan warga binaan ring Pilkada warsa 2024. Katahnyané KPU Badung pacang nyiagayang 761 TPS sané wedar ring 62 kelurahan, désa, enem kecamatan sajebag Kabupaten Badung. Ring sajeroning pangupaya mangda antarnyané proses pemungutan suara, KPU Badung pacang ngrereh 5.327 diri anggota kelompok penyelenggara pemungutan suara KPPS sané pacang madué amongan ring panyatusan TPS inucap. Anggota KPU Badung sané sapisanan pinaka Ketua Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih, Partisipasi Masyarakat dan Sumber Daya Manusia, Agung Rio Swandisara, ngwedarang, yéning pendaftaran KPPS kakawitin tanggal 17 September warsané mangkin. Proses pendaftaran miwah penerimaan berkas mamargi salami 12 rahina kantos tanggal 28 September. Seleksi KPPS nénten nglintangin tes saking KPU, nanging anutin komposisi pengalaman pemilu miwah kemampuan teknologi, mawinan ritatkala pemungutan saha rekapitulasi suara pacang nganggén aplikasi anutin weger-weger antuk nuénang HP Android versi 8. Agung Rio ngwewehin, wates yusa pelamar pinih kidik 17 warsa tur pinih lingsir 55 warsa. Lianan punika, KPU Badung mautsaha mastikayang kahanan kesehatan calon petugas KPPS antuk matutang makta surat keterangan sehat. Proses rekrutmen KPPS kamargiang olih Panitia Pemungutan Suara PPS ring soang-soang kelurahan désa. KPU Badung pacang nureksain mangda calon petugas KPPS nénten terafiliasi sareng partai politik pengusul pasangan calon rumasuk simpatisan. Bali Post nguningayang.